Hola, mi nombre es Alejandro García, soy estudiante de quinto semestre de la Universidad Autónoma de Baja California. El video que les mostraré a continuación será sobre la auscultación de campos pulmonares. La auscultación pulmonar es una pieza fundamental del examen físico, ya que la podemos utilizar con fines diagnósticos y terapéuticos y para evaluar si existe alguna enfermedad u anomalía en el tracto respiratorio. Esta nos permite evaluar los ruidos generados en la vía aérea a través del flujo del aire y lo determinamos con la frecuencia y amplitud. Los beneficios de esta técnica es que se puede realizar cuantas veces queramos para tomar una decisión clínica, ya que esta no es una técnica invasiva. El material que necesitaremos para auscultar los campos pulmonares será el estetoscopio. A continuación les mostraré cómo colocarlo en cada uno de los focos para realizar correctamente esta técnica. Para la técnica de auscultación pulmonar, lo primero que le pediremos a nuestro paciente es que se mantenga en sedestación. En caso de que éste no pueda, para revisar la cara anterior del tórax, lo mantendremos en decúbito supino, y para la cara posterior será en decúbito supino lateral, izquierdo o derecho. Le pediremos que se descubra y siempre manteniendo el pudor o respeto por parte nuestra para que él note nuestro profesionalismo. Posterior a ello, vamos a comenzar a auscultar con la campana de nuestro estetoscopio. Vamos a empezar a colocarlo en los focos pulmonares, que vamos a localizar 6 en la parte anterior, comenzando como una S invertida en el primero y segundo foco, que los vamos a encontrar en la parte media supraclavicular. Posterior a esto nos iremos al punto 3 y 4, que los localizaremos aproximadamente entre el tercer y cuarto espacio intercostal. Lo que buscaremos en el espacio 3 y 4 será escuchar lo que es la parte media del lóbulo superior izquierdo y el lóbulo medio del pulmón derecho. En los dos de arriba, lo que encontraremos será la parte de los ápices de los pulmones y en los últimos dos de abajo, siguiendo el recorrido de S invertida, la parte basal. Para comenzar a revisar la parte posterior de nuestros campos pulmonares, seguiremos exactamente el mismo recorrido, pero en este recorrido de la parte de la zona posterior agregaremos lo que son 2 puntos más y el recorrido sería de esta manera. Básicamente escucharemos los mismos focos pulmonares que en la parte posterior, pero aquí agregaremos estos últimos 2 puntos, que será para escuchar lo que son las bases de los pulmones. Hay que recordar que para comenzar a escuchar esta parte le pediremos a nuestro paciente que coloque sus manos en sus hombros, esto para retraer las escápulas y tener un mayor campo para poder escuchar correctamente cada uno de los sonidos. Existen distintos ruidos respiratorios que podemos escuchar. Por ejemplo, tenemos lo que son los ruidos respiratorios normales, que tenemos el ruido traqueal y el murmullo pulmonar. En los ruidos por la transmisión de la voz encontramos la broncofonía, la egofonía y la pectoriloquía. Y por último, en los ruidos adventicios o agregados tenemos continuos y discontinuos. Los continuos tenemos el estridor, sibilancias y roncos. Y en los discontinuos tenemos crepitaciones finas y gruesas y frotes pleurales. Por mi parte ha sido todo, espero que este tema haya quedado claro y comprensible y que sirva para enriquecer el conocimiento.